Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, inaugura Kafetaria Amizade Batugade, iha aldeia Batugade, suku Batugade, postu administrativu Balibó, kuarta ne'e. Ne'ebé hanoin katak imi mantein nafatin halo, la'o, apresia imi-nia esforsu, imi-nia badinas, apresia tebetebes, la'ós korrije ne'e dehan la di'ak lae, maibé motiva imi para imi tenke halo di'ak liután. Tanba ne'e odamatan tama. Odamatan tama tenke halo didi'ak. Ne'e para husi imigrasaun, husi karantina, polísia UPF sira, kuandu kole, sira bele mai deskansa uitoan iha ne'e, karik família ruma mai, imi iha penginapan ne'e, sira bele deskansa uitoan, i depois mak fila. Mas tenke fatin ne'e halo familiár, di'ak, kapás. Ne'ebé, mas imi hahú ona, i depois maka ita hadi'a tan, hadi'a tan, hadi'a tan. Hahú agora para imi bele aprende oinsá halo jestaun, oinsá halo bisnis. Bisnis ne'e la'ós dehan imi atu hetan osan kedan lae. Ne'e imi sei monu, sei susar, i depois mais saida mak importante ne'e komitmentu, dixiplina, esforsu, tenke ba oin nafatin. Labele para, labele baruk, labele hakiduk. Kuandu hakiduk ona, ne'e la la'o ba oin ona. Diretór Jerál Dezenvolvimentu Rurál, Filipe Cardoso Vieira, hateten, kafetaria ida-ne'e foin mak harii no iha difikuldade barak, hanesan kualidade jardín no fasilidade sira seluk, maibé Ministériu nafatin toma konsiderasaun hodi bele hadi'a iha futuru, tanba kafetaria ida-ne'e hanesan sentru ba portaun ba Atambua, Indonézia. Ne'ebé iha suku Batugade, aldeia Batugade ida-ne'e hetan mós apoiu orsamentu subvensoens públikas por volta 50 mil hosi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál Abitasaun Komunitária. I orsamentu ne'ebé maka transfere direta ba iha membrus Sentru Dezenvolvimentu Aldeia iha Batugade ida-ne'e, orsamentu ida-ne'e sira prioritiza de'it maka atu halo atividades ekonomia komunitária maka hanesan daudaun ne'e kafetaria, uma bainaka, no mós armazenamentu de veíkulos, ka fatin atu titip kareta bainhira pasajeiru sira atu ultrapasa ba iha Indonézia. Ne'e maka atividades ne'ebé maka ohin daudaun ita bele ofisializa liuhosi serimónia inaugurasaun. Koordenadora ba kafetaria, Maria Imaculada Tavares, hateten, kafetaria ida-ne'e fornese produtu kafé sira hanesan kafé latte, cappuccino, no macchiato, no mós bebida sira seluk. Iha ne'e ami prepara tuir ami-nia mesin, depois tuir buat ne'ebé mak ami prepara ba iha ami-nia kafetaria laran. Iha ne'e menu iha kona-ba kafé nian agora ami-nia kafé, halo be kafé, halo latte art, cappuccino, macchiato. Ya. Iha ne'e ami-nia minuman hanesan Bintang, ABC, serveja sira. Depois ami sei aumenta tan iha laran. Kona-ba hahán ami sei aumenta. Entretantu, Kafetaria Amizade harii iha tinan ida-ne'e nia laran, ho apoiu husi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, ho orsamentu hamutuk dólares 50.000.